Biadiin kita makahanli a paglamin sin sakit COVID-19 atau Novel Coronavirus Disease 2019. Daran hukasanin 5 sin tubig iban sabon, balo kayon kauhaan itungan. Umusal alcohol-based hand sanitizers bang mayroon tubig iban sabon. Tampanan insimod iban ilong sin panyo, tissue atawa bukton sin badyo bang umubo atawa kan mamahano. Ayaw maglura way hinaran madtumari. Luraan pa tissue atawa kan asibi silupin ang pabukitan in tissue na usal na hapagbubukitan. Mag-exercise daran. Sarang 9 katluan minute pag-exercise amon hulasan kaw makatu halaw hang kapito. Kumaon mga pagkaon marayaw biya na sinsayol iban mga bungang kahoy bat kumusog in resistensya mo. Humali na ha mga pagkaon na fast food iban si mga malalana. Matug marayaw. Pataptapon in paglayo di kumulang hang kamitro ha mga tao aon niya nanam sakit. Ubo, ulapay, hinglaw, iban dukain pa. Pagsulog ko face mask bang ko yuubo atawa yuulapay. Humali na ha mga binatang buhi iban patay ha mga panabuan binatang ibang pagkaundeng ha mga binatang. Humali na di manglunsulan atawa bumisita ha mga lokal kaingatan na aon kaso sin COVID-19 atawa ka novel coronavirus. Ayaw na magbuwa-buwa bang di da kalagihan. Magpatutog na hadya halawmbay sa hingga wayron papahati day nga parinta. Makad ha mga pahati iban mga daakan sin parinta ahula mo. Luwa na ha pagpagam sin paglamin sin sakit ini. Ingaton in mga ospital masuok manjari mo kadtuon bang kawaon na niya nanam bukon na marayaw. Hinapusan, mangindua kita niyo patuhan Rabbul Alamin amamayan malagpas kita niyo dayng haaramala ini. In sakit COVID-19 kapagangan kaatuhan bang kita niyo magsama-sama magtabang tiyabangi huminang sinikhalli kaniya. Mahuli ako ay Doc Ahmad, ini in Tausug 101, learn Bahasa Sog and anything Tausug, magsukul, wassalam.